Wala pa'y panginahanglan nga wala niya tagbua, igsoon. Kano sa man ang panginahanglan nimo nga wala ka tagbua sa Dios. Dunay daghang panahon na hadlo ka tungod sa imong mga kawaladon o kakulangon. Pero ang pangutana, lingi ako no pagbalik ang nagapangagi. Wala ba tagbua o tubaga sa Dios ang imong mga pag-ampo? Wala ka bahatagi sa Ginoo niadto? Ang ato mga kahadlok o kabalaka sa tawhanon nato, mga igsoon kong limitasyon. Apan kung atong kantahon ang tanan, imong makita kung unsa ang gugma sa Dios. Unsa kadako, mga igsoon ko, ang iyang pagmahal kanato. Hallelujah. Kay suginlan ko ikaw, walay bisan unsang kawaladon o krisis sa kinabuhi nga arang mga kaigsuunan ko maka-overwhelm o makabuntog sa gahom sa atong Diyos igsuon. Wala ka pa'y balatian nga dili niya pwedeng ayuhon. Wala ka pa'y kawaladon nga dili niya pwedeng tagbuon. Wala kay panginahanglan nga di niya pwedeng ikahatag kanimo igsuon. Hallelujah! Woo! Everybody should praise the Lord. Tanawa lang ini kagabion kung doon na kay bugat ka masuliran o kung magduha-duha ka sa gahom sa Diyos. Lingiaw hangara dito sa taas, tanawa ang bulan, tanawa ang mga bituon igsoon. Kung nahimo niya ng tanan, unsa kagamay ang imong problema igsoon. Kung nahimo niya ng dako nga mga butang, unsa man damang kadiyutay kining akong panginahanglan nga makaingon ko nga dili mahimo sa akong Dios. Woo! Everybody should praise the Lord. Everybody should praise the Lord. Doon ay mga tao nga usahay dagon sa ilang mga problema. Doon ay mga tao nga usahay buntugon tungod sa ilang mga suliran. Sama sa mga Israelinhon, igsuon ko, hallelujah, miabot ang ilang krisis, niabot ang ilang kawaladon. Wala na sila'y pagkaon, ining panahon na nakabsan sila paglaom diha sa Diyos. Mo'y hinungdan nga sila miingon, gidala kami ninyo din, aron lang mamatay kami. Pantanawa, igsuon ko, hallelujah. Sa diha nga sila nagduha-duha, sa diha sila na hadlok na balaka, igsuon ko. Tanawa kung giunsa sa pagtubag sa Dios ang ilang mga pag-agulo, ang ilang mga hilak, ang ilang mga kahadlok o ang ilang tanang kabalaka. Tanawa ko no, unsay gisulti sa Dios. Exodus 16:4. Ang Diyos ming tubag kanila. Matod pa nila mga matay mi dinhi sa kamingawan tungod sa kagutom. Apan ang Diyos ming tubag kanila, then said the Lord unto Moses, behold, I will rain bread from heaven for you. Woo! Matod sa Diyos, ingna ang katawhan. Hallelujah! Akong ipaulan. Hallelujah! Akong ipadala ang akong pagkaon nga ipadala diha kaninyo. I will rain bread for you. Woo! Everybody should praise the Lord. Everybody should praise the Lord. And the people shall go out and gather a certain rate every day, that I may prove them whether they will walk in my law or not. Hallelujah. Everybody say hallelujah. Nasayod ka igsuon ko, hallelujah. Ang atong krisis, ang atong problema, ang atong kawaladon igsoon ko, ang atong mga suliran nga nag-abot ka nato. Nasayon mo kung unsa kini mga butanga, kining mga butanga mao'y pamaagi sa Dios to prove us. Dili tungod kay gusto sa Ginoong sakiton ka. Dili gusto sa Dios kay pakita kanimong wa say mahimo igsuon ko. Kung dili nga gusto sa Ginoo nga mapamatud-an diha kanimo, aron masuta niya kung unsa ba kayo ikaw katinuod nga mga lagad kaniya. Tinuod ka ba gayong magsisimba sa Diyos? Tinuod ka bang magdadaig sa Diyos? Tinuod ka bang nagpangalagad sa Ginoo? Matod pa sa Ginoo, that I may prove them, aron nga akong masuta sila, whether they will walk in my law or no. Kadtong maong kawalad o nila, wala to mga kaigsuunan kumuabot kay ang Ginoo wala na ikahatag nila. Kung dili matod sa Ginoo, akong paulanon ang mga tinapay. Padalahan ko kamo sa mga pagkaon. Everybody say praise the Lord. Everybody say praise the Lord. The rain of blessings. Woo! Mag-aabot diha kanimo igsuon ko. Pantiman ini kanang tanan igsuon ko, that's to prove, hallelujah, aron nga mapamatud-an kung ikaw igsuon ko mutuman ba sa Dios o dili ba.